Malɛ, malɛ. Jɛ ŋäthä Kuɔth. Cɛ yɛn diaal nɛr gua̱nh kuŋ diaal te yɛn thi̱n. A liak tɛ Kuoth in ci kɔn yop kä ci kɔn bo̱o̱th rɛy lɛn diaal. Tin ci kɔn bo̱o̱th thi̱n. Cɛ ben nhiamdun kɛ kui̱ ŋi̱i̱c kä Sabbath School kɔn a liŋ. Canɛ ben kä ŋi̱i̱c ɛn wäl diɔ̱kdiɛn. Mi luni ɣöö jɛn guut buɔkdan. Dee kɔn Kuoth Nhial dee kɔn la̱t a luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ bo̱o̱th ɛ jɛ bo̱o̱th kɔn rɛy pɛn da̱ŋ diɔ̱k tin canɛ naŋ. Kɛ jalan rɛy buɔk kɛnɛ kuɛndan kɛ jal gaat Ithɛrɛl kɛ jiɛndiɛn kä Ijip wutdiɛn rɛy muɔ̱ɔ̱n i̱ ci Kuoth ɛ yac kɛ kui̱diɛn. Kɛ luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ta̱a̱ in canɛ kuɛn wuth gaat Ithɛrɛl kɛ kɛn pɛth da̱ŋ diɔ̱k ɛ tɔ. Ɛn dee a gɔaa ɛn ɣöö dee ni loc thi̱n kɛ ɣöö dee ni jɛ wä diɛny ɛ nyɔk. Kɛnɛ ni kä tukdɛ mɛni kä guudɛ kä ŋi̱i̱c ɛn wäl diɔ̱kdiɛn. Dee a gɔaa dee kɔn loc thi̱n kɛ ɣöö dee kɔn luäk kɛ ɣöö ɛn jal lɛ jäl kɛ gaat Ithɛrɛl. Kɛ wutdiɛn rɛy muɔ̱ɔ̱n i̱ ci Kuoth ɛ yac kɛ kui̱diɛn. Bɛɛrɛ bä kɛ jalan ɛn tämɛ rɛy waamɛ. Kɛ ɣöö ci Kuäär Yecu cɛ kɔn ba̱ny. Ɣöö bɛ ben kä kɔn kɛ ɣöö bɛ kɔn bɛ naŋ wath ɛn cɛ rialikä. Cɛ rɔɔdɛ yac kɛ kui̱dan ɛn ɣöö bɛ dhil wi̱c nyɔk. Dee mɛ jalan ɛmɛ rɛy waa bɛɛrɛ kɛ jal ëë jäl kɛ gaat Ithɛrɛl. Ɛn canɛ rɔ cum kä liɛm ni Kuäär Yecu kɛ lo̱cdi gɔw, kɛ ŋa̱th, kɛ nhök kɛnɛ tɛth luaac. Kɛ ɣöö bɛ cop lɔcdan ɛn ɣöö bi Kuäär Yecu ben, bi kɔn bi naŋ gua̱th ɛn rɔɔdɛ. Ɛ jal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Dee kɔn ɛ ca̱a̱t kɛ jal ëë jäl kɛ gaat Ithɛrɛl. Ɛn i̱ canɛ jɛ nyɔk ɛ dieny kɛ ɣöö mi kɛn copɔ lɔcdan bi ŋot kɛ mi wä kɔn mi nyɔk kɔn wä kɔn ɛ dieny kɛ ɣöö bi cop lɔcdan. Banɛ wä bä kä ŋi̱i̱c mi gɔaa in bi beni kɛ kɔr pɛn da̱ŋ diɔ̱k. Pɛrɛ bä kɛ ŋi̱i̱c ci kɔn liŋ kɛ pɛn da̱ŋ diɔ̱k ti ci wut i̱ kɛ kui̱ wuth gaat Ithɛrɛl. Banɛ wä ruac bä kɛ kui̱ Jacua. Kɛ ta̱a̱ in ci Kuoth ɛ bo̱o̱th kɛ jɛ rɛy jal. Ba mi gɔaa bä ce̱tkɛ ŋi̱i̱c in ci kɔn liŋ. Ɛn ɛ kɛn kɔn wä nhiam banɛ pal. Kuɛ nhial kɛnɛ piny lɔcdɛ tɛth gua̱n cuŋni. Kä cikɛ bo̱th kä cikɛ yop. Cakɛ bä nhiam ni gua̱a̱r tin kɛ ɣöö bakɛ jɛ ben liak kä bakɛ jɛ ben puany. Käm ni yiër gua̱a̱r tin kɛ ɣöö bakɛ bo̱th kɛ la̱tdiɛn. Mɛni cɔpdiɛn lɔcda. Ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen. Wa, banɛ ruac kä cäŋ in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Ɛ kɛn kɔn wä rɛydɛ. Canɛ ŋi̱i̱c kɛ jɔk i̱ ci wä kä cäŋ kä ŋi̱i̱c in wä rɛwdiɛn. Ni ɣöö ɛŋu ci Kuoth ɛ lat ɔ? Mi canɛ liŋ ni ɣöö Kuoth ci nhökdɛ min ci rɔɔdɛ wany cɛ nyuɔ̱th nɛɛkɛ. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ ɣöö Kuoth nhökdɛ ci rɔɔdɛ wany kiɛ ci rɔɔdɛ gɛr. Nhökdɛ kɛ kɔn, nhökdɛ kɛ raan ci rɔɔdɛ gɛr. Duŋni ɣöö raan gɛr rɔɔdɛ. Gɛr rɔɔdɛ kä nhökdɛ kɛnɛ raan. Kä gɛr rɔɔdɛ bä kä kamdɛ kɛnɛ Kuoth. La tin gɔw tin ci Kuoth ɛ pal, tin ci Kuoth kɛ kamɛ kiɛ tin ci Kuoth kɛ lät kä jɛ. La ka pɛlɛ ruëëc. Duŋni ɣöö ci Kuoth ci raandɛ ca pɛlɛ ruëëc. Jɛn kualɛ cɔl kɛ jɛ mɔ ɣöö nhök Kuoth cɛ rɔɔdɛ wany kiɛ cɛ rɔɔdɛ gɛr. Kɔc lɔaacdɛ tëë thi̱n ciaŋ. Pälikädɛ tëë thi̱n ciaŋ. Ɛ cäŋ ti jiäk thi̱n bä kä nɛɛkɛ la ŋuɔ̱tdɛ kɔc lɔcdɛ kɛ nɛɛkɛ. Ɛ cäŋ ti dueer thi̱n bä ti la̱tkɛ la Kuoth la ŋuɔ̱t bä kɔc lɔcdɛ kɛ nɛɛkɛ. La ka nyuuth ɛ nhökdɛ. Ɛ cäŋ ti nyuɔɔn thi̱n bä kä nɛɛkɛ la Kuoth nhökdɛ. Kɛnɛ kɔc lɔcdɛ la ŋuɔ̱t kɛmɛ jɛ nɛɛkɛ. Mi luni ɣöö Kuoth gɔaa lɔcdɛ kɛ nɛɛkɛ. Ɛ Kuoth mi tekɛ nhök. Ɛ jɛn i̱ canɛ liŋ ni, i̱ canɛ liŋ ɛ juɔk i̱ ci wä. Ɛn walɛ banɛ ruac bä kɛ ŋi̱i̱c mi gɔaa mi ce̱tkɛ ŋi̱i̱c ëë ca ŋi̱i̱c. Kä cäŋ a diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛn banɛ ruac thi̱n. Lätdɛ ni kɔn tath duëël Roma. Ɛ jɛn banɛ ruac thi̱n. Ɛn tath duëël Roma ɛŋu ca lat ɔ kɛ kui̱dɛ. Kɛ memory tɛkdan. Ɛ Ɣöth Gan I̱ruɛl ciök 36 bɛth 8. Ɛ wäni ni kä 38. Nɔmɔ kɛɛliw kɛ ɣöö kuën mi di̱i̱t dɔ̱ŋ panɛ kuën ni tha̱a̱ŋdɛ. Kɛ ɣöö jɛn chapter ɛmɛ kɛɛliw. Thil duëël Roma ɛŋu ca lat thi̱n ɔ? Kä bɛth 8. Cu wutni tin tekɛ ruaŋ la̱t duëël la̱t kɛ bieyni ti dël dëël da̱ŋ wäl. Takɛ kɛ kɛ biey mi gɔaa mi ca lath mɛn ɛ gɔaa kɛ biɛl mi yiël kɛnɛ mi mɛr kɛ mi do̱l. Kä puɔ̱ny tin ce̱tkɛ puɔ̱ny ja̱a̱kni ca kɛ ta̱th, ca kɛ tɛth ɛ ji̱ kuurä. Bieyni diaal pɛr di̱tdiɛn kɛnɛ thimdiɛn, pɛr biey in dël dëël kɛl. Ɛ juath tetdɛ ti 28. Kɛ riwdɛ juath tetdɛ da̱ŋ ŋuan. Kä cukɛ bieyni da̱ŋ dhieec thukiɛn do̱o̱k kɛɛl. Cukɛ thuk bieyni tin ca mut moc lath mi yiël kui̱c raar. Kä cua la̱t inɔ bä kui̱c biey in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Kɛ bieyni diaal tin ca thukiɛn do̱o̱k kɛɛl. Cukɛ lath mi yiël ti 50 lath thok biey kɛl. Kä cukɛ la̱a̱ni ti yiël ti 50 kɔ̱kiɛn lath thok biey in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Luɔt la̱a̱ni diaal kui̱cɔ kɛnɛ kui̱cɔ. Kä cukɛ go̱o̱ni ti 50 ti kuakä lɛ cuɔt thi̱n la̱t kɛ da̱a̱p. Kä cukɛ kɛn bieyni tin di̱t da̱ŋ rɛw ku do̱o̱k kɛn go̱o̱ni tɔ̱tɔ̱. Cu duel cua kɛl kɛɛliw. Cukɛ bieyni ku tak kɛ mi̱em bo̱o̱ni kɛ ɣöö bakɛ la̱th nhial wi̱i̱ duëël Roma. Cukɛ bieyni ti dël dëël da̱ŋ wäl kɛl tak. Bärkɛ kɛɛl kɛn bieyni tɔ̱tɔ̱. Ɛ juath tetdä ti 30. Kɛ riwdɛ juath tetdä da̱ŋ ŋuan. Kɛn bieyni tin dël dëël da̱ŋ wäl kɛl diaal pɛr themdiɛn. Kä cukɛ bieyni tɔ̱tɔ̱ do̱o̱k kɛɛl dhieec kɛl kärɔ̱. Kä bäkɛl kɛɛl go̱lädiɛn. Kä cukɛ la̱a̱ni ti 50 la̱th thok biey. Kɛ mat bieyni ti nhiam tin la thok biey. Kɛ mat bieyni ti nhiam tin la tin ca do̱o̱k. Kä cua la̱thni ti 50 kɔ̱kiɛn la̱t thok biey in duŋ min mɔ mat kɛ. kä tin ca dɔp gööl ɔ̱diɛn. Kä cukɛ go̱o̱ni ti jiɛn dhieec ti kua la̱thni la ruɔ̱ɔ̱ny kɛ rɛydiɛn la̱t kɛ ciɛkɛ ni yɛn kɛ ɣöö ba bi̱i̱ duɔlä wi̱c duëël römä do̱o̱k kɛ kɛ ala kɛl kɛɛliw. Kä cukɛ duëël ɛmɔ bur kɛ tuanyni rɔɔmni ti thiäŋ kɛnɛ tuanyni bo̱o̱ni. Amin. Banɛ ku pek kä 14. Bi bɛth 42 wänä kä 38. Dɔ̱ŋ dee kɔn ku kuɛn kɛ gua̱a̱th in canɛ rɔ pal piny kɛ jɛ. Canɛ jɛ ŋa̱c ɛn täämɛ ni ɣöö la̱t duëël römä ca moc kɛ kuak ti ca design. Kuoth cɛ rialikä ɛn ɣöö ba duel ba la̱t. Mi la rom dee kɛnɛ nɛɛkɛ la gua̱a̱th palɛ. Ɛn bɛ wiaa ruacɛ thi̱n kɛ nɛɛkɛ thi̱n. Ci Kuoth cɛ na kuany ti kuɔ̱ɔ̱r ti gɔw. Ti ŋa̱ckɛ la̱t in la la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ci Kuoth ti̱i̱t ɛmɔ cɛ la̱th dee cär kidiɛn. Cɛ rialikä ɛn ɣöö bikɛ ti̱i̱t ɛmɔ kiɛ kuur ɛmɔ bi kɛn duɔ̱ɔ̱r la̱t kɛ jɛ. Ci kɔn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn ŋɔaani diaal tin la̱t kɛ ŋɔak kɛ kɛ. Ca kɛ thɛm ni kä tukdiɛn, mɛn ri̱wnikiɛn, ca ŋɔaani diaal ca kɛ la̱t. Dee ti kuɔɔr ti ci rɔ rialikä kɛ ɣöö bikɛ la̱t ɛmɔ bi kɛn ɛ la̱t. Nɛmɛ la̱t mi ci Kuoth ɛ rialikä kɛ ɣöö ba duer römä dee kɛnɛ na ba rialikä. Ɛ nɛy tin kuɔ̱ɔ̱r tin cɛ kuany kiɛ cɛ ka̱m yiëëdɛ kiɛ cɛ ka̱m ti̱i̱t kɛ ɣöö bikɛ la̱t ɛmɔ bi kɛn ɛ la̱t. Ɛ ruac ɛmɛ kɛɛliw ɛ kɛn ɛn kä bäth 8 ɛ wänä kä 38. La̱t kɛn ɛn ta̱a̱ŋ la̱t kɛ rööm kɛ jɛ kiɛ la̱t kɛ duel kɛ jɛ. Kɛn ŋɔaani diaal ɛn la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. Jɛn ta̱a̱ ɛn la̱t kɛ kɔn kɛ ɣöö duel ca la̱t i̱di, ɛ design mi ca la̱t kɛ jɛ mɔ. Mi wä kɔn nhiam kɛ Ɣöth ciök 37, bɛth 1 wä kä 9. Lät ni kɔn ta̱a̱ ɛn ca te sanduk matä. Mëë ci duel römä mëë cɛ thuɔ̱k kɛ lätni. Ɛ ca kui̱c kɛ diaal ca kɛ la̱t. Mëni kal ɛ bä kɛɛliw ca la̱t. Ci na wä kä ta̱th sanduk matä ruac Kuɔth ɛn ku lueek lɛ te thi̱n. Mi kua lueek lɛ la̱th rɛydɛ. Ca nyɔk rialikä ɛ nɛy ti kuɔ̱ɔ̱r ti ci design ɛ gɔaa. Ci kɛn ɛ la̱t ɛ gɔaa kä ca puɔ̱nydɛ ca rɔth kɛ da̱a̱p. Ko Kuoth cɛ ŋa̱c ni mëë jiɛn kɛ gaat Ithɛrɛl ɛn ɣöö cɛ kɛ puɔth kɛ ɣöö cɛ kɛ moc kɛ kuak. Cɛ kɛ moc kɛ da̱a̱p mi di̱i̱t. Ɛ jɛn ɛ jäl kɛ kɛ mɔ. Kä jɛn ɛ lät kɛn ŋɔak kɛ jɛ. Ɣöö ci Kuoth kɛ puɔth ni rɛy ja̱liɛn, mɛn rɛy kuaŋni diaal ɛn jäl kɛ kɛ. Ci Kuoth kɛ ka̱m kɛ thilɛ mi dak kɛ kɛ. Ci Kuoth kɛ cu moc kɛ pɛl ɛmɔ kɛ ɣöö bikɛ la̱t ɛmɔ bi kɛn ɛ la̱t. Nɛmɛ lät ni kɔn ta̱a̱ ɛn ca tɛth sanduk matɛ. Bɛth 1, täämɛ cu Bɛthalɛl sanduk lueek ni la̱t kɛ jiath thip. Bɛɛrɛ cua juath tetdä da̱ŋ rɛw kɛ nuth. Ri̱wdɛ ɛ juath tetdä kɛl kɛ nuth. Kä thölɛ ɛ juath tetdä kɛl kɛ nuth. Kä cuɛ jɛ rɔth kɛ da̱a̱p mi tiltil rɛcɔ kɛnɛ jɔkɔ. Kä cu thɛr la̱t wi̱i̱dɛ kɛ da̱a̱p. Kä cu guɔ̱ɔ̱kɛ da̱ŋ ŋuan la̱t kɛ ciɛk dääpɛ da̱ŋ ŋuan. Ciɛk ciik rɛw kui̱cɔ kɛl kä ciik kui̱c in dɔ̱ŋ. Cua jiɛn la̱t kɛ jiath thip, kä cua rɔth kɛ da̱a̱p, kä cua jiɛt kiɛk rɛy ciëŋni gëëkni thandukä, kɛ ɣöö bakɛ kapkɛ ni thanduk. Kä cu kum wi̱c thandukä la̱t kɛ da̱a̱p mi tiltil. Bɛɛrɛ ɛ jɔt tetdɛ da̱ŋ rɛw kɛ nuth, kä ri̱wdɛ ɛ jɔt tetdɛ kɛl kɛ nuth. Kä cuɛ puɔ̱ny da̱ŋ rɛw ti ce̱tkɛ puɔ̱ny jaakni tɛth kɛ da̱a̱p mi ca dɛŋ kɛ dey. Cuɛ kɛ la̱th pekni kumɛ thandukä da̱ŋ rɛw. Ti kɛl pek thandukä kɛl, kä ti min dɔ̱diɛn pek in da̱ŋ. Cɛ kɛ tɛth kɛ jɛn yiëëthɔ kɛlɔ kɛ kum thandukä kɛn da̱ŋ rɛw diaal. Cukɛ gɔɔkiɛn ɣär nhial wi̱i̱ thandukä. Buɔrkɛ kum thandukä piny kɛ gɔɔkiɛn. Ro̱th kɛ nhiamdiɛn, cikɛ nhiamdiɛn ri̱t kumɛ thandukä. Amen. Ɛn ɛmɛ ɛ la tëë ca tɛth thanduk mat. Ca design ɛ gua̱a̱ kui̱ni kɛ diaal. Ɛmɛni jɛn ca tɛthɛ, ɛmɛni ro̱th ca rɔthɛ, ɛmɛni gel ca gelɛ. Kɛn diaal ca kɛ rialikä ɛ nɛy tin kuɔɔr tin ci lat ɛmɔ, tin ci rialikä kɛ ɣöö bi kɛn lat ɛmɔ bi kɛn lat. Tin ci Kuoth ɛ ka̱m yiëë pɛlɛ ɛn lät kɛn ɛ ŋuak. Ɛ cɛn canɛ liŋ ɔ kä ta̱th ca tɛth thanduk matɛ. Kä bɛ̈th 10, a wänɛ kä 16. Lat kɛ ni kɔn ta̱a̱ in ca tɛth tharbit mi̱eth in rɛl rɔ mi la kam kɛ Kuoth. Ta̱a̱ in ca tɛth tharbit. Jɛn ta̱a̱ in ca lät kɛ jɛ, ca rialikä bä. Kɛn nɛy diaal tin ci Kuoth kɛ tiɛɛr kɛ ɣöö bikɛ lat ɛmɔ bi kɛn ɛ lat. Kä bɛ̈th 10, kä cukɛ tharbit lɛli la̱t bä kɛ jiath thip. Bɛɛrɛ ɛ jɔat tetdɛ da̱ŋ rɛw, ri̱wdɛ ɛ jɔat tetdɛ kɛl, thöölɛ ɛ jɔat tetdɛ kɛl kɛ nuth. Kä cukɛ rɔɔth kɛ da̱a̱p mi tiltil. Kä cuɛ wi̱cdɛ ta̱th thɛɛr kɛ da̱a̱p. Kä cuɛ jɛ tɛth rɛl mi däldäl mi patpat mi ce̱tkɛ pat tetdä. Kä cuɛ wi̱cdɛ ta̱th thɛɛr. Cuɛ jɛ tɛth ciɛk ciëëk da̱ŋ ŋuan kɛ da̱a̱p. Cuɛ kɛ gɔn guɔ̱ɔ̱ŋnikɛ da̱ŋ ŋuan kɛ ciökɛ da̱ŋ ŋuan. Ca ciɛk thiëëk kɛ rɛlɛ ala ti ba jɛn gua̱n ŋä thi̱n kɛ kui̱c ka̱p kä tharbitdä. Kä cua jɛn la̱t kɛ theep kɛ ɣöö ba tharbit la kapkɛ kɛ kɛ. Kä cua kɛ rɔ̱th kɛ da̱a̱p. Kä cukɛ kuak tharbitdä la̱th kɛ da̱a̱p mi tiltil. Kɛn kuak wec tharbitdä tha̱a̱kɛ kɛ kɛnɛ tha̱a̱tkɛ kɛ kui̱c wal tin kuɔr kuɔɔr tin la waŋkɛ, kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋkɛ kɛnɛ tha̱a̱k tin di̱t tin la lo̱o̱r in muɔckɛ piny a la̱thkɛ thi̱n. Amen. Ɛ jɛn ta̱a̱ ca lät tharbit kɛ jɛ, ca thɛɛk kɛ tin la ŋɔak kɛ waŋ thi̱n cakɛ la̱t. Mɛni cuɔ̱ɔ̱k bä cakɛ la̱t thi̱n. Ca kuak kɛ diaal cakɛ la̱t kutdɛ. Kä jɛn puɔ̱nydɛ ca rɔth kɛ da̱a̱p. Ɛ jɛn gua̱a̱th la war, la wal ti kuɔr kuɔɔr la ka waŋ thi̱n. Ɛ jɛn ta̱a̱ ca la̱th tharbit in la wal Ti kuɔl kuɔl ɛ la kɛ wiak waŋ thi̱n. Nɛmɛ ɛ jɛn ɛ nyuuth ɛ kɔn. Bɛ̈th 17 wänä kä 24 lar kɛ ni kɔn ta̱a̱n, ta̱a̱n ca lämbɛri bä ca kɛ cuŋ ɛ jek. Wi̱i̱ thar betkä. Ɛ jɛn ɛ lar kɛ kɔn. Mi wä kɔn kä 25 bä wänä kä 28. Ɣöö ɛ ta̱th yi̱i̱kä waŋ kä wal. Nɔmɔ kɛɛliw ɛ jɛn ɛ lat kɛ kɔn kɛ ɣöö ta̱a̱ ca tɛth kiɛ ta̱a̱ ca cuŋ lämbɛri kɛnɛ ta̱a̱ ca tɛth yi waŋ kä wal. La wal wiak waŋ thi̱n. Nɔmɔ kɛɛliw ɛn ta̱a̱ ca ŋɔak diaal ca kɛ la̱t kä jɛ. Ɛn ëë tin ci Kuoth kɛ kuany kɛ ɣöö bikɛ duɔl la̱t. Kä ciök 38 bɛ̈th 1 ɛ wä bä ni kä 7. Ca kɔn la̱t ta̱a̱ yi̱i̱kä nuni tin waŋkɛ. Ta̱a̱ ni la̱thkɛ min ca yi̱i̱k la mucɛ waŋ ɛ thi̱n. Mɛni kuakɛ diaal thɛɛk, mɛni ti la jɔam kɛ kɛ, mɛni tuɔ̱ŋ, mɛni go̱o̱ni yiëëni miim kuak diaal tɔ̱tɔ̱. Ca kɛn diaal ca kɛ la̱th kɛ ciɛk mi yan. Ca kɛn diaal ca kɛ kuäŋ piny. Ca kɛn diaal cu rɔ̱th, ca kɛ rialikä kɛ ɣöö ba muc tin waŋkɛ ba kɛ la̱t rɛydiɛn. Ɛn ɛmɛ ɛ jɛn ti ruac ɛmɛ kɛɛliw ɛ jɛn tëë thi̱n kɛ ɣöö ta̱a̱ ca tɛth dueer röömä. Dueer röömä ta̱a̱ ca tɛthä kɛnɛ ta̱a̱ ca ben la̱t thanduk matdä kɛnɛ ta̱a̱ ca ben la̱t ta̱th tharbet. Mɛni ta̱a̱ cuɔ̱ŋ lämbɛrä mɛni ŋuani diaal tin kɔ̱kiɛn. Ɛ jɛn in lätdɛ kɔn in ŋi̱i̱cä mɛ kiɛ cäŋ in diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛmɛ. Ɣöö banɛ rɔ wä rɛp kä kuändɛ ta̱a̱ ca läth ŋɔak diaal in ci Kuoth rialikä kɛ ɣöö ba la̱t rɛy ro̱ŋädɛ kɛnɛ na kiɛ rɛy luaakdɛ mɛn cɛ rialikä. Jɛn dee kɔn a liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ Kuoth cɛ rialikä kɛ ɣöö ba luaak ba la̱t kiɛ ba kɛɛmɛ kiɛ dueer röömä ba la̱t mɛ bɛ wiaa röömä kɛ naath thi̱n. Laarɛ Kuoth ɛn riet ɛmɔ jɛ ruacä kɛnɛ Moses. Ɛ Kuoth malä a te kɛɛl ɛ kɔn ɛn banɛ jɛ wä kuɛn nyɔk. Nɛ ɛn chapter ɛmɔ kɛɛliw kɛ bɛ wä lɔcdan. Ɛ Kuoth malä a te kɛɛl ɛ kɔn palnɛ. Ci nɛy luɔc tɛth lɔaac Kuoth ci nhial kɛnɛ piny. Kɛ ta̱a̱ ci bo̱o̱th kɔ. Kap nɛy yiëëd gua̱a̱r kɔ bɛ bo̱o̱th. Kɛ la̱r yɛn kɔ moc kɔ kɛ cɔk lɔaac. Kɛ wä nhiam kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen.